لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، نؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. Аллах Тагъала сыйлы Къуранда айтады: «فلما بلغ معه السعي». Ибрахим алейхиссалату уассалам, дейди, джашы Исмаил бла саъйге келгенде, саъй деген ол таш атхан джерлеге, Меккада алай ол тёгереклелле. Алайгъа келгенде, дейди, «قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك». Сол алайгъа келеди да, дейди, алай айтады: «Джашым, — дейди, — бюгюн мен тюшюмде сени кесиб кёреме», — деб алай айтады. Айтыргъа, файгъамбарланы тюшлеринде кёрген ол кюндечады. Тюшюнде берилген буйрукъ да кюнде берилгенча алайды, джамагъат. Сора алай айтады: «Мен тюшюмде, — дейди, — аллай буйрукъ берилгенди меннге, мен сени кесиб алай кёреме», — деб алай айтады, дейди. Сора айтады: «فانظر ماذا ترى». Къалай кёресе сен аны, дейди, джашына айтады. Сен ол халгъа къара, ол къыйын немеге, джашына айтхан эди: «Аллах меннге быллай буйрукъ бергенди, — дейди. — Мен сени кесерге керекме», — дейди. «Сен къалай дейсе?» — деб алай айтады, джашына сорады. Ол сагъатда айтады, дейди, джашы, Ибрахим ёсдюрген джаш, алай болмайын, башха тюрлю болгъа мадар джокъ, Ибрахим алейхиссалату уассалам. Айтады: «قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين». «Эй атам, — дейди, — сеннге не буйрукъ бериле эсе, аны эт, — дейди, — мени, Аллах айтса, сабырладан кёрюрсе сен», — деб алай айтады. «فلما أسلما وتله للجبين». Экиси да бойсунуб, дейди, Аллахха. Сора бычакъ да, дейди, боюннга джууукълашханда, дейди, Исмаил алейхиссалату уассаламны, «وناديناه أن يا إبراهيم». Айтдыкъ, дейди, «Эй Ибрахим», — дейди, Аллах Тагъала айтады. «قد صدقت الرؤيا». Ол сеннге берилген буйрукъну сен тындырдынг, дейди. Ол тюшюнгде кёрген буйрукъну сен тындырдынг, дейди. «إنا كذلك نجزي المحسنين». Биз, дейди, ол халда ашхылагъа да, дейди, саугъа берген этебиз, дейди. Айтыргъа, Аллахны аллында Аллах берген буйрукъгъа бойсунуб, аны тындыргъанлагъа, дейди, не къыйын болса да, тындыргъанлагъа, алагъа саугъа болмай мадар болмагъанын айтхан этеди. «إن هذا لهو البلاء المبين». Бу, дейди, сеннге ачыкъ, дейди, сынау болду, эй Ибрахим, дейди. «وفديناه بذبح عظيم». Биз, дейди, сеннге башха тюрлю затны кесерге ауушдурдукъ, дейди. Сора джаннетден къочхар тюшеди да, дейди, аны кесиб къурбан этеди Ибрахим алейхиссалату уассалам. Бюгюн хутбабыз, Аллах айтса, къурман малны юсюнден боллукъду. Къурманны юсюнден, къурман малны десек да, къурманны юсюнден, Аллах айтса, энди кюнле джууукълашыб келелле, Аллахха шукур, кёб заман да къалмагъан. Зулхиджаны 10 кюнлерине кирдик. Ала, Аллах Тагъала Къуранда ант этеди ол кюнле бла. Эм да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да эм хайырлы кюнле ала деб кесини хадисинде айтханы, ол кюнлени ичинде этилген сууаблыкъланы кёбейгени, этилген гюнахланы да кёбейгени юсюнден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны хадислери мындан алда хутбалада, джыллада айта тургъан эдик. Бюгюн, Аллах айтса, къурманны юсюнден, къурманны борч, былай алыб къарасакъ, бизни мазхабда, Абу Ханифа мазхабында къурман кесмек уаджибди. Кимге уаджибди? Кимде нисаб бар эсе. Нисаб деген кюмюш нисаб болса да, айтыргъа, бир тюрлю айтсакъ, къойну сатыб алыб кесерге мадары болгъан адамгъа уаджибди. Къойну сатыб алыб кесерге мадары болмагъаннга уаджиб болмайды. Борчха алыб, аны бералмай къаллыкъ эсе, ол да уаджиб тюлдю анга. Амма борчха алыб, кесек замандан берликча хисабы бар эсе, ол сагъатда да уаджиб болады ол адамгъа къурманны кесмек. Ол себебден Абу Ханифа, Аллахны разылыгъы анга болсун, бизни мазхабда уаджиб деб алай айтханды. Къалгъан юч мазхабда, Аланы Малик мазхабха къарасакъ, анда бир къаууму сюннет дейле, бир къаууму уаджиб дейле. Амма имам Шафии бла имам Ахмад да экиси сюннетди дейле. Абу Ханифа радияллаху анхуну далили неден десегиз, Аллах Таала Къуранда айтхан аятындан: «فصل لربك وانحر». Аллахха намаз эт да, дейди, Аллах ючюн намаз эт да, эм да къурман эт, деп алай айтады. فانحر дегени кес дегени. Къурманны кес дегени. Абу Ханифа айтады, намазны борч этгенча, къурманны да борч этген, дейди, Аллах Таала. Намаз бла къурманны бир-бирине джууукъ этиб алай айтады, дейди. «والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير», дейди. Башха аятда да ол малны да, дейди, будн деген, ол къой мал болсун, тууар, тюе малланы, аланы кесилгенлери, аланы сизге, дейди, Аллахны сыйлагъан бир къуллукъ этгенбиз, дейди. Аны этсенг, Аллахны сыйлагъаннга саналаса, дейди. «فيها خير», анда кёб хайыр бар, деб Аллах Таала Къуранда алай айтады. Ол себебден Абу Ханифаны уаджиб деб айтханы, ол Къуранда айтылгъан сёзден, ол Каусар сурада «فصل لربك وانحر» деген, Аллахха намаз эт да, Аллах ючюн намаз эт да, эм да мал кес дегени къурман малны юсюнден айтылынады деб Абу Ханифа алай айтханды. Нек борч болгъанды бизге? Энди муну хапарын сагъатда аятлада айтдыкъ. Исмаил алейхиссалату уассаламны Ибрахим алейхиссаламгъа атасына айтыб, къурман эт деген сагъатында Аллах сынагъан этгенди. Ибрахим алейхиссалату уассалам бойсуннукъмуду Аллах Тааланы айтхан сёзюне деб. Аллах Таала сынагъан этгенди, Аллахны кесине болсун махтаула. Аллах Таала адамланы сынагъанлай турады, джамагъат. Артыкъсыз кесини къулларын, ашхы къулларын Аллах Таала кёб тюрлю затла бла сынагъан этген. Ибрахим алейхиссалату уассалам сынагъанча, бизни файгъамбарыбыз Мухаммад алейхиссалату уассалам да не тюрлю затлада Аллах Таала сынагъан этген. Аллахны саламы анга болсун. Бизни файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Аллах не сынамла берген эсе, бир сынам да къалмайын барын да ётгенди. Аллахны саламы анга болсун, саллаллаху алейхи ва саллам, кеси да хадисинде айтханлайына, менден бек бир файгъамбар инджилмегенди деб, хадисинде алай айтады. Ибрахим алейхиссалату уассаламгъа да, Аллахны саламы анга болсун, кюнлени биринде Аллахдан тилеб турады да, сабий тилеген сагъатда, сиз да билесиз, Исмаил алейхиссалату уассалам Ибрахим алейхиссалату уассаламны къартлыгъында туугъанды. Къарт джылларында. Джылы къартлыкъгъа кирген сагъатда, ол сагъатда туугъан. Сора джангыз джаш болуб, аны эркелетиб, аны ёсдюре тургъан сагъатда да, джашын да ёсдюрген сагъатда, джамагъат, динни хауасы бла ёсдюрген. Огъай, сен туудунг эсенг, хар зат сени аякъ тюбюнгде болургъа керек деб юретмеген. Аллахха къалай бойсуналады, Аллахха къалай къуллукъ этилинеди, алай юретгенди, Аллахны саламы анга болсун. Сора кюнлени биринде Аллаху Таала Ибрахим алейхиссалату уассаламны тюшюнде кёргюзтген этеди. Аллаху Таала сеннге буюргъан этеди, Исмаилни кесерге керексе, дейди. Аллах бла сакълайын, биз кёлтюралмазлыкъны Аллах Таала бизге джюклемесин, джамагъат. Ибрахим алейхиссалату уассалам бир кече ётеди, экинчи кече да кёрюнеди, ючюнчю кече кёрюннгенде Ибрахим алейхиссалам ангылайды, бу зат Аллахдан келген буйрукъду, бу затны этмегенлей мадар джокъду деб. Сора барыб джашына соргъанды. Кёзюне кёз, Аллахны айтханына айтдынг эсенг, муну этерге керекме демейин, джашына да соргъан этеди. Къалай кёресе, джашым, дейди. Быллай кёргенме, не этейим дегенде, ол джашны джууабына къара, атам, дейди, не буюргъан эсенг эт, дейди. Бусагъатда къалай боллукъду, Аллахды билген. Энтда къайтарыб айтама, Аллах аллай сынамланы сынатмасын бизге. Биз андан эсе учхараланы да кёлтюралмайбыз аллай затланы. Аллах бла сакъланайыкъ. Амма Ибрахим алейхиссалату уассаламны джюреги да, джаны да, неси да Аллах бла болгъан себебли, айтады, Исмаил алейхиссалам, не буюргъан эсе Аллах Таала, деб айтады. Ол сагъатда джашны алыб, дейди, тюбюне салыб, бычакъны алыб, бойнуна джетдирген экен. Аллахны саламы анга болсун. Ол сагъатда айтады, Ибрахим, дейди, тохта, дейди, Аллах Таала. Сеннге буюргъан затны сен этдинг, дейди. Сеннге, дейди, ачыкъ сынау келди, дейди. Сынаудан сен ётдюнг, дейди. Энди, дейди, аны орнуна биз сеннге башха затны беребиз, деб, къочхарны бериб кесген этеди. Ол себебден бюгюнлюкде, джамагъат, биз аны этгенибиз, Ибрахим алейхиссалату уассаламны сюннетин этебиз биз. Аллаху Таала сабийни кесдиртмегенлей, малны кесдиртгенди. Ол малны кесген сагъатында Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, неме кюнде, къурман кюн, эм ашхы иш этеригиз, дейди, мал кесеригиз деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол малны, дейди, къаны джерге джетмейди, дейди, Аллахны аллына сизни къуллугъугъуз андан эсе алгъа джетеди, деб Аллах Таала алай айтады. Аны, дейди, туякълары, неда аны эти, аны териси Аллахха бармайды. Алай болгъанлыкъгъа сизни джюрек къоркъуугъуз барады Аллахха, деб Аллах Таала Къуранда, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде алай айтады. Ол себебден къурман мал, джамагъат, бизге, артыкъсыз да бизни мазхабда, уаджибди. Уаджиб болгъаны да, этген ишибиз, биз Ибрахим алейхиссалату уассаламны этген къуллугъуна, Аллахха бойсуннган ишини, ол сюннети бла джюрюб, биз да Аллах Тааланы аллында Ибрахим алейхиссалату уассаламгъа Аллах не бла саугъалаб, къалай хайырланы берген эсе, бизге да ол хайырла келсин деб, келлигин да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтхан этеди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханла, Аллахны саламы анга болсун, биреулени, дейди, къурман кесерге мадар болуп, кесмей къойса, бизни межгитибизге келмесин деп алай айтхан. Айтыргъа, келип бизни бла къурман ийд намазны бизни бла къылмасын деген. Къолундан келе тургъанлайына кесмей къойса. Ол кюн къурман кесген сагъатында этилген тилеклери ол адамны, дейди, Аллах Тааланы аллында болгъан тилеги къабыл болалла. Аны бла да къалмайын, къурман маллары къыямат кюн, дейди, аллында дагъан болуп келген этерикле, дейди, Аллах Тааланы аллында. Къурманны кесген сагъатында Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа Къуранда айтханы, «Валь-будна». Будун деген ол тёрт аякълы халал маллагъа айтылынады. Ала да нелле? Тюеди, къойду, эм да тууарды. Тюе эсе, энди бусагъатда бизде алгъын тюени юсюнден сёлешмейик, бусагъатда тюе культурасы да кирип келе турады. Эсгере эсегиз, дуния тюе сатып алгъанны былай немеге санайла. Къалай да болсун, бир арада юлешип, джети адам биз тюе кесдик дегенни былай бир тюрлю кёреди. Аны кёре эсе, ол да аны эркинлигинде, джарамайды деп айтхан джокъду, Аллах сакъласын. Халал затны этген къайда да ашхыды. Тюе бла тууарны сюннетде джетиге бёлюннген, джамагъат. Джети адам бёлген сагъатда да къалайды? Джетиси да къурман иннет бла. Ол джетисини бири къурман иннет болмайын, къуру этин алгъа деген эсе, джетисиники да саналмайды. Айтыргъа, ол джети адам кесген сагъатларында не тууарны, не тюени кесген сагъатда джетиси да къурман мал деп ала кесерге керекли. Тууар мал эсе, тюе мал ол 5 джылдан тамада мал болургъа керекди. Тууар мал эсе 2 джылдан тамада болургъа керекди. 2 джылдан кем болургъа эркинлиги джокъду. Къой бла неда эчки мал эсе джыллыкълалла, джамагъат. Былайда бир кесек къатышдыргъан этелле бир къауумла. 6 айда да болады деп. 6 айда ол сагъатда болады къой малны кесерге, если аны этли неда саны уллу эсе, ол сагъатда болады. Амма эти неда саны уллу болмаса, аллай малны, 6 айлыкъ малны кесерге болмайды къурманнга. Сайлагъан сагъатыбызда эм игисин сайларгъа къурманнга, джамагъат, бу да кесибизге къайтады бу зат. Бир къауумла былай этген атлы болуп къалыргъа излеп, былай бир учхары бир затны этип къойгъаны, аны сууаплыгъы да анга кёреди. Къурман деген Аллахны аллында малны кесерик эсенг, сёз ючюн, биреулен джашын юйлендиририк болса, эм уллу, эм ашхы малны сайлап алай этеди да, сёз ючюн, Къуранда да Аллахха джууукълашыргъа деп эте эсенг, эм уллу деп айтмайым, амма былай этли неда татыуу иги мал, къайсыны кёре эсе, аны этгени ол хайыргъа саналады. Кесилирге джарамагъан малланы юсюнден да былайын кёп затны айтыргъа боллукъ. Мен къысхасы бла айтып баргъанлама сизге, былай, къурман малдан кесек хапарыгъыз болурча. Кесилирге джарамагъан малланы юсюнден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадислеринде келгенине кёре, эм да бизни мазхабыбызда айтханы, асхакъ мал, асхагъаны ауур болмаса деген, айтыргъа, ауур асхагъан болмаса. Сокъур, сокъурлугъу белги болмаса, дейди. Белгили сокъур болса, аны да джарамайды, дейди. Андан сора санында кем болуп, кемлиги да белгили болса, ауур асхагъан. Неда арыкъ мал болуп, дейди, арыкълыгъы да белгили болса, неда акъылындан тайгъан болуп, акъылындан тайгъаны белгили болса, ол малланы къурманнга кесерге джарамайды. Андан сора кесген сагъатында, дейди, къурманны алгъа, къурманнга деп къой сатып алгъан эсе, ол къойну башха затха кесерге эркинлик джокъду. Неда башха къойгъа ауушдуруп кесерге да эркинлик джокъду. Джангыз андан эсе игисин кёрюп, анга ауушдурама десе, анда барды эркинлиги деп алай айтады. Малны кесилген заманында да былайгъа эс бёлюрге керек затла, джамагъат, не зат десегиз, малны кесген сагъатда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам заманын салгъанды анда. Андан алгъа кесерге эркинлик джокъду. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, эм биринчи, дейди, этиллик зат, эм биринчи этер затыбыз, биз намаз къыллыкъбыз деген. Айтыргъа, ийд намазны. Андан сора мал кесерикбиз деген. Саллаллаху алейхи ва саллам. Ким, дейди, алай этгени болса, ол бизни сюннетибиздеча этгенди, дейди. Амма ким, дейди, намаз этгинчин мал кесгени болса, ол, дейди, кесини юйюне бир мал кесгенди, къурманнга аны юлюшю джокъ деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Сёз ючюн, бир къауум бери келирни аллы бла, гъытха чыгъарны аллы бла, малны кесип келип къалгъан болса, ол кесилген мал къурманнга саналлыкъ тюлдю, джамагъат. Къурманнга саналыргъа излей эсе, энтда джангыдан бир мал кесерге керек боллукъду. Кесилгенден сора ол малны не этерге керекбиз? Биз не терисин, не къалгъан затын сатаргъа эркинлигибиз джокъду. Саугъа берирге эркинлигибиз барды. Юлешиннген сагъатында да алимлени айтханлары ючге юлешинеди деген. Ючюшер-ючюшер этилинеди да, бири къарыусузлагъа, дейди, керекли болгъан адамлагъа, бири, дейди, юйюрюне, бири да, дейди, тенглерине да хоншулагъа берирге эркинлиги барды, дейди. Сюйсе, барысын да чачып къояргъа эркинлиги барды дегенди, бизни мазхабда сюйсе, барысын да кесине къоюп олтурургъа да эркинлиги барды деген. Джангыз чачып къалгъанлагъа ашатса, ол игирек боллукъду, барын кесине къойгъандан эсе. Ол кесилген заманы ид намаздан башлап, 13-чю кюню, сёз ючюн, ид намаз кюню бир, аны ызындан энтда бир кюн, ючюнчю, тёртюнчю кюнню экиндисине дери. Ол кюннге дери кесерге, малын кесип чачаргъа эркинлиги барды. Амма эм ашхысы, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны айтханы, эртден ид намазны къылып, къайтып келип, юйюнде малын кесип, сора эм биринчи ол кюн ичине баргъан шукур, ол къойну этинден болса, ол Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сюннетин тындыргъанды. Бизде Къарачайда алгъын алай этип тургъанла, джамагъат. Келгенлейине кесип, сора кесегин къууруп, аны ашагъандан сора, сора шукурларын, къалгъан шукурларын алай ашагъан. Ол себепден муну юсюнден кёп затла да айтыргъа боллукъду. Ай, ол кереклиси чакълы бир къурман малны юсюнден айтдым деп турама. Аллах айтса, джангыз дагъыда бир соруу былайда, ёлгенле ючюн къурман этерге боламы деп сорулгъан сагъатда, бизни мазхабда экиге бёлюннгенле муну юсюнде. Бир къауумла айтханла, къурман саула ючюн этилинеди деп алай айтхан. Бир къауумла айтханла, къурманынгы ёлгенле ючюн этсенг да эркинлигинг барды дегенле. Ёлгенле ючюн этсенг да эркинлигинг барды дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кесген сагъатда эки малын кесген. Бири кесини юйюрю ючюн, бири да уммети ючюн деген. Умметини сауу ючюн да, ёлгени ючюн да. Али да, Аллахны разылыгъы анга болсун, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ауушханда экишер къой кесгенди дейди. Соргъанла, неге этесе алай дегенде, Файгъамбарыбыз алейхиссалам меннге осият этген эди. Къурман кессенг, мен ючюн да кесерсе деп алай айтхан эди дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалам ауушхандан сора да Файгъамбарны аты бла да къурманын кесип тургъанды, Аллахны разылыгъы анга болсун. Ол себепден мадары болгъан бар эсе, къолунда къою, малы эркин болгъан адам бар эсе, ёлгенле ючюн да этеме десе, эркинлиги барды. Амма уаджиб тюлдю, эсигизде къалсын. Бизге саула ючюн этгенибиз ол уаджибди бизни мазхабда. Амма дагъыда ёлгенле ючюн да этеме дегеннге бармыды эркинлик? Эркинлик барды. Борчмуду? Борч тюлдю. Ол себепден Аллах Таала кеси къурманларыгъызны Аллах кеси къабыл этсин. Къурман кюннге да къууанч бла, иман бла, дин бла, саулукъ бла джетерни насыбын Аллах кеси берсин. Ол кюнде этилген тилеклеге Аллах Таала кеси рахматы бла къараб, не умутубуз, не тилегибиз бар эсе, Аллах Таала толу халда кёзюбюз бла кёрюб, къолубуз бла тутаргъа насыбын Аллах кеси берсин. Бу 10 кюнню да, бу кюнлени да бызраф этмегиз, джамагъат, былай санаб неме этсенг, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханына кёре сууаблыгъын, хар минутунгда бир айны хайыр этген бир сууаб барады, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалам хадисде айтады, Арафатда, дейди, ораза тутханыгъыз болса, бусагъатда тутса ашхы, артыкъсыз да Арафат кюннге бек сакъ болургъа керекди. Ол къурман кюнню ал кюню. Ол кюнде ораза тутаргъа кюрешигиз, Аллах айтса. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханды, Арафат кюн, дейди, ким ораза тутса, Аллахдан умутум бар, дейди, ары дери этилген бир джылны, эндиги этиллик да бир джылны этилген гюнахларын кечилир деб, аллай умутум бар Аллахдан, деб, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алай айтханды. Ол себебден ол кюнню бошуна ашырмагъыз, бу кюнлени да, Аллах айтса, бошуна ашырмайын. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бу кюнледе айырыб осият этген затлары неди десенг, юйюнге, ахлунга, юйюрюнге иги бол деб юретген, саллаллаху алейхи ва саллам. Юй бийчеси болгъан юй бийчесине, энди ата-ананы юсюнден айтмайыкъ да къояйыкъ, ала эм биринчи иги болургъа керек адамларыбыз, эм биринчи Аллахны разылыгъындан сора ата-ананы разылыгъы, Аллах Таала Къуранда айтханлай. Андан сора юйюнде сабийи, юйюрю бар эсе, алагъа да иги болугъуз деб, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде алай айтханды. Аллах Таала кеси айтылгъан затны эшитиб, аны эм ашхысы бла ишлегенледен этсин барыбызны да. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فيا فوز المستغفرين. Бусагъат туруб айтырма, Аллах айтса. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Къабырлагъа баргъанны эсгертгени, Аллах разы болсун. Мында бир кёб тартышыула барла. Былай джарамайды, ол керек зат тюлдю, алайды, былайды зат деген затла. Джамагъат, биринчи адам сёлеширни аллы бла не дегенин ангылаб сёлешсе, бир иги боллукъ эди, Аллах айтса. Ол не дегенин билиб сёлешсе, алай иги болады. Къайда эсе бирде алайды да, бизде да алай болургъа керек деген, ол джарамайды. Хар джерине кёре Кесини джоругъу, кесини джолу барды. Шериатха къаршы бармай эсе ол джол, ол джорукъ, аны джарамайды деб айтыргъа эркинлигибиз джокъду. Ол ийд кюндю къабырлагъа барыб, анда джарамайды, ийд кюн къабырлагъа барыргъа джарамайды дегени, бу культура, джамагъат, къууанч кюн къабыргъа барыргъа джарамайды деген, бу атеистлени культураларыды. Атеистледе къабыр деген ол бир трагедияды, ол бир немеди, бир къыйынлыкъды да, сёз ючюн. Муслиманлада къабыр деген не затды? Керти дунияды да, сёз ючюн. Керти дуниягъа къайтханды адам. Биз джалгъан дунияда турабыз. Барлыкъ джерибиз арды барыбызны да. Сора сен барлыкъ джерингден нек чийиргенесе, ангыламайма. Не да аны къыйынлыкъгъа нек санайса? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кече да баргъан, кюндюз да баргъанды, ийдлада да баргъанды, ийд болмагъан сагъатда да баргъан экен, саллаллаху алейхи ва саллам. Кече Шабан айны джарымы кечесинде Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам чыгъыб кетгенди, дейди. Кече арасында чыгъыб барыб, Бакъиъде сахабала сыралгъан джерде Аллахха тилек тилеб, сахабала ючюн кечмеклик тилеб Аллахдан. Алай этгенин Айша кеси узун хапарда, энди муну аллында хапарла айтхан эдик да, ол сагъатда. Айша ызындан барыб, ол да Шабан айны джарымыны хайыры къаллай бир болгъанын Айшагъа хапарын айтхан юсюнден, энди ол хадисни барыгъыз да билиб болурсуз, Аллах айтса. Ол себебден, джамагъат, бизде джорукъда, бизни миллетде келген, барыб, ийдден сора къабырлагъа барыб, ёлгенлени джокълайым дей эсек, бармыды аман зат? Джокъду. Хайырмыды? Хайырды. Файгъамбарыбыз алейхиссалам не дегенди? «كنت أنهاكم عن زيارة القبور، ألا فتزوروها يذكركم الآخرة». Мен сизге, дейди, къабырлагъа барыргъа эркинлик бермейим алгъын динни алджанларында. Энди, дейди, джюрюгюз деген, саллаллаху алейхи ва саллам, ахыратыгъызны эсигизге тюшюреди, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалам башха хадисинде айтханлайына, эки адам, дейди, бир-бирин таныгъан адамла. Бири ёлюб, ол бири сау къалыб. Ол бири аны кёре баргъан сагъатда бири-биринден тансыгъын алалла деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора ийд кюнде барыб, ёлгенинги джокълаб, экинг бир-бирингден тансыгъынгы алыб, сен да анга дуа этиб, Аллахдан тилек тилеб, Аллахдан гюнахларын кечдирирге тилек этиб кетгенде, табсыз зат мен кёрмейме. Былай джокъду аллай зат. Бизге да келгенле, аны хапарла болмай этмегенле. Ол себебден джорукъ келе эсе, алай баргъан къойгъандан ашхысы джокъду, кесича бир затла къурашдырыб баргъандан эсе. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقم الصلاة.